Pamiarsa, panglimbak pandemi COVID-19 ring Kota Denpasar kakantenang sayan nincap. Katureksain wénten 48 krama sané positif virus corona antuk 15 diri transmisi lokal. Gugus Tugas Penanggulangan COVID-19 Kota Denpasar, I Déwa Gedé Rai matutang, kawéntenan 48 diri krama sané positif virus corona, rumasuk 15 diri pinaka transmisi lokal. Pikobet inucap kapanggih sangkaning méwahnyané nyelehin kawéntenan krama sané positif COVID-19. Krama sané positif tertular kantun mastatus orang tanpa gejala utawi OTG, inggih punika angganipun séhat, nanging sayuaktinnyané positif COVID-19. Ring sajeroning panincapan transmisi lokal, kaptiang krama mangda nincapang rasa tangar, wiadin waspada tur disiplin antuk nglaksanayang instruksi pemerintah miwah protokol kesehatan sajeroning nambakin panglalah virus coronané puniki. Krama taler karsayang nénten osah tur nangiang rasa degdeg ngarepin pandemi inucap. Sing nganutin data kumulatif ungkuran, ring Kota Denpasar sampun katureksain 48 krama sané positif COVID-19. Kawéntenan 16 diri sampun séhat, tur 30 diri kantun karawat ring rumah sakit wiadin paumahan soang-soang. Kalih diri pasién positif sampun séda. Akéhnyané OTG 97, ODP wénten 241, miwah PDP 23 diri. Denpos.